Салам һәр якшәмбе сулпыларды көтеп алусы кызлар, йондызлар, егеттәр, бөркеттәр. Мин Алмаз Таһиров һеҙҙе беренсе тур ҡатнашыусылары менән таныштырыуҙы дауам итәм. 4 конверт, 4 йыр, 4 бәйгесе. Баһалама ағзалары үҙ ҡарарын ҡабул итергә әҙер. Шулай итеп, беренсе конверт хужаһы Хайбулла районынан Сәлим Ғөбәйҙуллин. Йондоҙҙарҙан Радик Юлякшин, Илнур Рамазанов һәм Раил Өмөтбаев менән танышҡаһы килә. Яратҡан дәрестәре башҡорт теле һәм әҙәбиәте. Мин бөгөн беренсе турға «Аҡһаҡ ҡола» тигән башҡорт халыҡ йырын алып килдем. Мин былтыр ҙа ҡатнаштым, ләкин финалға үтә алманым. Мин көткәйнем һинең килеүеңде, әлбиттә, әҙерләнеп килгәнһең матур итеп, матур костюм тектергәндәр уны һиңә матур итеп кенә, матур йыр әҙерләгән бынды йырҙа әле ишеткәнем дә юҡ ине. Вокалыңды ла күрһәттең, күренеп тора, вис эшләгәнһең, барыһы ла һәйбәт. Ноталарыңды ла матур итеп һуҙаһың. Ошондай йырҙар һиңә әлбиттә килешә, киләсәктә лә ошондай йырҙарҙы йырла, һиңә уңыштар теләп ҡалам. Рәхмәт. Ритмик яҡтан да яйған ваҡыттары, шәп ваҡыттары бөтәһенә дөрөҫ алып бараһың. Глиссандыларҙы шундай матур итеп эшләйһең, өҫкә менгәндә лә, аҫҡа төшкәндә лә. Һәм был бит оҫталыҡ талап итә. Һәм был оҫталыҡ һәм ныҡышмаллыҡ һиндә бар. Афарин. Рәхмәт. Был һөйкөмлө егеттең сығышы миңә бөгөн оҡшаны. Былтыр ҙа ул бик һәйбәт сығыш яһағайны, әммә конкуренция бик көслө булыу арҡаһында аҙаҡҡы турға үтмәй ҡайтып киткәйнем. Афарин күңелен төшөрмәгән, барыбер еңәм тип тағы килгән бит әле ул. Сығышың бик матур булды. Мин һиңә уңыштар теләйем. Сәлим, жюри ағзалары һиңә 3 ыңғай яуап яҙҙы. Солоплар бәйгеһенең 2-нсе турында һине көтөп ҡалабыҙ. Ә киләһе ҡатнашыусыбыҙ Әбйелил ҡыҙы Ләйлә Нөғөмәнова. Ҡыҙ музыка мәктәбенә йөрөп пианинола, ҡыл-ҡубыҙҙа уйнарға өйрәнә. Үҫкәс тәби булырға теләй. Орлық сәске талбыры, көтәһеҙҙә дилмәрем. Тыныс булын юлдарығыҙ, ҡайтығыҙ, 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 ҡайтығыҙ. Мин иҫләйем, теге йылда беҙ Фәриҙә апайыңман һиңә әйтеп киткәйнек, репертуар өҫтөндә эшләргә тип, етәксеңә әйттек, шул репертуар өҫтөндә эшләр кәрәк тип, һәм быйыл да һин беҙгә ҡайтығыҙ тигән йырҙы китерҙең, әбәт. Әммә был йырҙа мин һинең потенциалыңды күрмәнем, нишәптер. Һинең бөтә йыр 3 нотала ғына йырланды, юғалып ҡалма. Уңыштар.
Ләйлә, һин бик тә матур кыз. Менә матур итеп киенгән, күлдәгең үзеңә килешеп тора. Прическа эшләгән һәм матур итеп. Һәм әлбәттә һинең тавышың да бик матур, көчле, бай тавыш. Ә инде ысынлап та йыр сак кына килешеп етмәне. Һәм был йыр үзеңә бик охшаганын да һизмәнем мин. Чөнки кайтыгыз дип йырларың да ничектер ысын күңелдән әйткән һымак булманы был кайтыгыз диюең. Ни өчен әйтәм? Чөнки һиңә караһам, был коштар кайтмаһа ярар инде дип йырлаган һымак тойдым мин был йырдан нишләптер. Бәйгеләр ул нимә өчен үткәрелә? Берәүдә беркемдән дә артык та, кәм дә түгел. Ләкин әлеге конкрет осракта һәркем үзен нисектер күрһәтә ала яки юк бит инде. Был бүгенге көндә һин йырды сак кына уңышһыҙыраҡ һайлаганың. Ләкин өмөт юк дип әйтеп булмай. Мин һиңә уңыштар теләйем. Күңелеңде төшөрмә. Артабанда эшлә, моңоң, тауышың бар. Ләйлә, жюри биргән кәңәштәрҙе иғтибарһыҙ ҡалдырма. Киләсәктә һиңә мотлаҡ уңыш йылмайыр. Киләһе конверт хужаһы Баймаҡ ҡалаһынан Искәндәр Тайбугиндыҡы. Егет башҡортса китаптар уҡырға, һүрәт төшөрөргә ярата. Үҫкәс мин полиция хеҙмәткәре булам ти ул. Йырсыларҙан Радик Виләшин менән танышырға теләй. Мин буш ваҡытымда китап уҡыйым, уйнайым, йырлайым, йырларға яратам. Берәк булһам да толпаратҡа атланам, илемде яҡпарлыҡ батыр булырға ҡанатланам. Ҡояш теләй йылмайырға, елдәр теләй иҫергә, хыялымын булһын өсөн мин ашығам үҫергә. Ҡояш теләй йылмайырға, елдәр теләй иҫергә, хыялымын булһын өсөн мин ашығам үҫергә. Ҡояш теләй йылмайырға, елдәр теләй иҫергә, хыялымын булһын өсөн мин ашығам үҫергә. Хыялымын булһын өсөн мин ашығам үҫергә, мин ашығам үҫергә. Бик матур итеп, дәртле итеп, был йырҙы шундай рухлы итеп башҡарып сыҡтың. Тик миңә бына сәк ҡына бер әйтеп киткем килә. Башлағанда беренсе юлы ауырыраҡ бирелгән һымаҡ булды. Һеҙгә лә бәлки шулай тойолғандыр. Һиңә аҫтараҡ һымаҡ шулай бит, теге беренсе юлы башлағанда. Бына һин припевты, өҫкө ноталарҙы бик матур дөрөҫ итеп башҡараһың. Һәм ул һиңә әле был теге сик түгел, предел түгел. Шуға күрә бәлки, әгәр дә был йырҙың тоналесын ярты тонға, йә булмаһа бер тонға өҫкәрәк күтәрһәгеҙ, бәлки һиңә аҫтағы ноталарҙа йырлауы еңелерәк һәм һәйбәтерәк булыр ине дип уйлайым. Башҡарған саҡта үҙеңде ышаныслы тотоуың маҡтауға лайыҡ. Әҙерәк кенә минең дә һиңә әйтер теләктәрем, һүҙҙәрем бар. Үҙеңде сәхнәлә иркен, тотаһың, рәхәтләнеп, йырлаған һымаҡ тойолһаң да, саҡ ҡына тамаҡта бына ниндәйҙер ҡыҫым бар һымаҡ тойолдо миңә. Был педагог менән эшләргә кәрәктер, моғайын, шулаймы егеттәр? Шөғөлләнергә кәрәк күп итеп, минең тағы бер кәңәшем, өйҙә күп итеп тиҙ әйткестәр әйт, яраймы? Бар ала һинең урында. Аҫҡы ноталарҙа, өҫкө ноталарҙа минсә шулай, мин шулай ишеттем. Миңә ныҡ оҡшаның. Кейемең дә матур. Мин ашығам үҫергә тием. Мына әлбиттә бер йыл эсендә һин үҫеп киткәнһең, күреп торабыҙ. Афарин. Киләсәктә ошо итеп вокал яғынан да үҙ, артабанда вокал өҫтөндә, музыка өҫтөндә эшлә. Киләсәктә һин мына Баймаҡты данлап йөрөй торған егет булырһың дип ышанам. Афарин, уңыштар һиңә. Рәхмәт. Искәндәр Тайбугин өс ыңға яуап менән икенсе турға үтте. Киләһе сығышына ниндәй йыр әҙерләп килер икән? Яңы йыр көтәбеҙ. Ә минең ҡулымда 4-нсе һәм һуңғы конверт. Уның хужаһы Учалы районынан Сөмбөл Йосопова. Ҡыҙ ҡурсаҡтарына күлдәктәр тегергә, бисерҙән төрлө сәскәләр эшләргә ярата. Гәлсәр Байғусҡарованың йырҙарын яратып тыңлай. Талараһы, талда турғай балаһы, яндарыма тыны менән тартып ҡына алаһы. Һондуға
Сөмбөл, афарин, матур итеп ярыңда башкардың. Үзең дә матур, ярың да матур, әмма ләкин мына вокал өстенән һиңа эшләргә. Мына һиңа әле 11 яшь бит инде. Һиңа требование көсле. Кушымтага килер алдан һин мына әзрәк кенә ноталарың китә башлай, йөҙә башлайһың. Кушымтала һин эләкмәйһең. Вокал менән эшләргә кирәк. Монда өҫкә ноталарҙы һин алмайһың. Мөгаен һин үҙең дә ишетмәгәндер музыканы. Белмәйем. Сөмбөл, һин шундай матур, һомғол, шундай матур буйлы ҡыҙ. Һин мөгаен бейһеңдер, шулай бит. Әйе, әлбиттә. Күренеп тора, һин бөтә учаллар һымаҡ мөгаен оҫта бейеүсеһеңдер. Бына аяҡтың позициялы тороуы һинең бейеүсе икәнлегеңде күрһәтеп тора. Костюмың да, кейемең дә бик килешеп тора үҙеңә, бик матур. Был маҡтауға лайыҡ. Тик йырға килгәндә, был йыр һандуғастың былбылым тәүге ҡарауға ғына ябай һымаҡ күренә. Ныҡлабыраҡ уйлап ҡараһаң, был йырҙы беҙҙең башҡорт музыкаһының аҡһаҡалы, классигыбыҙ Заһир Исмәғилев яҙған. Һәм был йыр бөтә кешенең дә ҡолағында яңғырап тора, һәр бер нотаһы. Был йырҙы башҡарғас, уны еренә еткереп, тональностән сыҡмай ғына, һәр бер нотаны урынына еткереп йырларға кәрәк. Шунда ғына был йыр яңғыраясаҡ. Бына музыкаллык өҫтөндә күберәк эшләргә кәрәк. Сәхнәгә йырсы булып сыҡҡас, әлбиттә, тәүге талап музыкаллык, һин ноталарға эләгергә тейешең. Бынһыҙ йырсы булып булмай, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Әгәр дә йырларға теләһәң, күберәк йырсыларҙы тыңла, уларҙың йырлау манераларына иғтибар ит, тауыштарына иғтибар ит. Һәм әлбиттә, күберәк шөғөлләнергә кәрәк инде. Рәхмәт. Сөмбөл, танауыңды төшөрә күрмә, ныҡлы итеп әҙерлән, һәм беҙ һине киләһе йылда көтөп ҡалабыҙ. Һәр йәкшәмбе Солпылар сығына уянырға онотмағыҙ, дуҫтар. Осрашырбыҙ!